Gençler Soğutma. Türkiye'nin lider markası. Simit ve mutfak tezgahı üretiminde öncü isim. Genç Grup soğutma sistemlerinin katkılarıyla Şevroj başlıyor. جزيرة وجزيرة واي، جزيرة وجزيرة واي، سعة وزنجيرة ويدا لا من وزيرة واي، سعة وزنجيرة ويشام رشا من وزيرة واي. جزيرة وايو، جزيرة جزيرة وايو، ساعات وزيرة ويدا لا من وزيرة واي، ساعات زنجيرة ويشو ليشو من وزيرة واي. مير أحمد يبوتي، مير أحمد يبوتي، عبدي ما دقر ودا لا لا من خال كبير، عبدي ما دقر ودا رشا من خال كبير. جزيرة وجزيرة واي، جزيرة وجزيرة واي، سعد وزنجيرة ويدا لا لا من وزيرة واي، سعد وزنجيرة ويدا رشا من وزيرة واي. نردوشم نردوشم واي، نردوشم نردوشم واي، شاشا عبدي فوشا ويدا لا لا من بر وشواي، شاشا عبدي فوشا ويدا لا لا من بر وشواي. جزيرة وجزيرة واي، جزيرة وجزيرة واي، سعد وزنجيرة ويدا لا لا من وزيرة واي، سعد وزنجيرة ويشام رشام الوزيرة واي. هاي هاي ممو مم عباسي عباسي جارود لا ممو مم عباسي عباسي، هاي هاي ممو مم عباسي عباسي جارود لا ممو دايكور ابو ندياسي. هاي هاي ممو مم عباسي عباسي جارد لا ممو دايكا ممو يفدسي، هاي هاي ممو مم عباسي عباسي جارد لا ممو دايكا ممو ينياسي. هاي هاي ممو مم عباسي عباسي جارود لا ممو دايكور ابو ندياسي، هاي هاي ممو مم عباسي وعباسي جارود لا ممو دايكور ابو ندياسي. هاي هاي ممو حسب ممي من بوزة جارود لو ممو حسب ممي. Qedra dünyayı Demo mekene jine Yar mamadayı Demo mekene jine Sebra dünyayı Momili verde verde Yar mamadayı Momili verde verde Sebra dünyayı. Ez bêjim te ez bezê kirim. Ez te diyerim raz bir. Got ez bime navenda her di orema yanda û her lehê xwe dene milekê. Min jî têlîne milekê. Min got ez îro ez ê xwe deme navenda we. Nexi îro tu tribêna gelek quwet e. Eşîr çinî ne? Erê wala. Sana rabe. Evet, Eşîr çinî. tî Em bêje. heme birayê dikin. Evet tî we dibêje. Eşîratiş mêje rabûy. Baş e wala oremayê ji we bêjin demek rabiye. Belê gelî temaşanan hûn xêr hatin ser seran ser çawan. Ewilî ber ekranê em bêjin Xweda quweta bidet. Selam aleykum. Ka hûn çawan in? Baş in inşallah. Paşa jî ew mêwanê me îro yê stûdyoyê gelek xêr hatine. Kê hatine? Maşallah îro mêwanê me yê gelek qedir qîmet hatine. Carbar em nişê dem. Mesela Bacêrge Mamê Arif, Arif Türfend hatiye. Dîsa Ahlatê Xelatê Rasim amca hatiye, kurê wî hatiye. Birêz Ferxedîn Hazey hatiye, Neşet Durna hatiye, dîsa Serok Komela Cilemêrkê Şemsettin Demir hatiye. Dengbêj Seyfettin mêwanê me dîsa hemû hatine. Mêwanê me yek dengbêjê îro heye. Belê em zêde neaxivin. Ne? Belê rast e. Evro hunermend zêde ne, em zêde cih bidene strana. Erê wala o zaman em çi bêjin? Çepkê we bo Hozan Tacettîn bila bê. Hozan Tacettîn. Bekliyorsunuz. Belê gelê temaşevanan rastî ekîba me ya folklorê keçika Bitlisê îna ye ema piçekî direng man çima ev dere Îstanbul e rastî trafîk gelek heye. Gewer bi an van ba ox milê xwe pejne here rehet xoş ne weye Ferxedîn. Belê berî çendê em spasiya te dikin Hozan Tacettîn ew klîbayê jî taze nû Ewil vêr ekranê vê bernamê we temaşe kir. Ew klîbe taze me çêkiriye. Rastî derhêner ez im. Saeta te xweş bî. Klîbe gelek cindî ye. Gelek sax bi zor sipasiya te jî dikim. Me ber me her dukan pêk ve kêşa. Te jî eziyeteke gelek bir wan çiyan û serxata bînarêt me miletê me yê Geverê, Warnê heme gelan. Li wan çiyan em han diçûn ku tiştekî xweş bîne pêş bîneran hîvîdar im dilê miletê bikin. Belê çiyayê van deran pazêt me û awêt me û axa me çend şirîn e ne we ye? Bi rastî Hingî qilîb daha xweştir e. Belkî ev qilîba min ya sê ye ema ev qilîbe gelek çi xweş e me hûr rengî ye. Hayala me hekû dibêjin heyekî hayalekî hayalên min mezin in ema min digot carek ez hûr nav miletê xwe de nav pazê qilîbekî kêşim. Bi rastî hate hîviya min hate çêbûn. Zor spas ya te ji dikem te jî gelek eziyet vê re bir. Zor spas dikem gelek sağ bin. Zor spas. Belê gelê temaşvanan. Rastî em hez dikin tiştekî bêjin. Yanî Mam Celal, Celalê Özer, Celal amca û xelkê Şemizdînan nexweşiyek derbas kiriye, du sê mehe du sê emeliyat derbas kirine. Mixabin me direng haylê bûye, me nezaniye. Berî çendê em lê negeriyabûn, bila qusûra me ev ket, em bêjin îşala Xwedê Teala silametiya Mamê Celal, Celal Özer, bidet. Hûn jî dian bo bikin çunkî rastî Celal Özer bo memleketê me, bo însanê me, bo gelê me însanek gelek muhim e, newayek gelek muhim e. Berî çendê zêdehê ez bêjim xelkê Geverê Şemizînan Her kesek ahan her diayekê bo Celal Özelê biket, Xweda silametiyê bide inşallah. Em zêde neaxivim çi dibêjin keçika Bitlîsê, ew keçika ciwan, ew keçika rindik, keça gozel, delal, êdî çi bêjim çi nema rast e. Dengê wê jî xweş e, em nihe de biya gel wê rawestin. Îcar bila nihe bête sahnê carek tî jî hatibû bernama me ve carek tî xwest em carek tî me îna çi bêjin. Keçika Bitlîsê Norşînlê Esma. Çi wese bibînim. Urfa bir yana düşer, gönlüm gerdana düşer. Urfa bir yana düşer, gönlüm Bitlis'e düşer. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, öksüz kalasan Ömer. Oh. Sevcan! Yazmasını yan bağlamı sallandıkça boy veriyor. Ben baktıkça o gülüyor, kim olduğu söylemiyor. Hem cilvini hem nazlını can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Bitlisliymiş. Hem cilveli hem nazlıymış, can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Norşeleymiş. Gözleri de gül açıyor sanki benle eğleşiyor. Sözleri yol yanaşmıyor ben yarasam o kaçıyor. Hem cilveli hem nazlıymış can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi öğrendim ki Bitlisliymiş. Hem cilveli hem nazlıymış can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi öğrendim ki Naşinliymiş. Esma kaç zöre vê derê em bejin bala te bibînin. Kaç çevkiye, kaç çevkiye bu ev kiçka delal. Sağ olun, teşekkür ederim. Ev kiçka Bitlisye Nurşin. Ne Nurşin ne? Bele. Tu gele xêr hatı. Te ji me re Sağ ol. çeyna Nurşinê. Ne getirdin kız bize? Kade, bal, ceviz ne getirdin? Size bal getirdim. Bal. O zaman bal yiyelim, tatlı konuşalım değil mi? Tabii. Maşallah e, sesi gerçekten sahnesi yani herhangi hakikaten şunu söyleyeyim yani yanlış anlamayın. Kendi becerisiyle, kendi yeteneğiyle ve kendisini vermiş olduğu mücadeleyle bugün bu kızımız buradadır. Onun için lütfen bir alkış daha alalım Esma için. Teşekkür ediyorum. Esma şöyle oturalım. Belgelin mevalam deng em hesken dengbêjekî ji gazike ew ji xelatê hatiye ew ji Bitlisê hatiye. Lo îro heme Bitlis e. Ferq nake Bitlis, Van, Culemêrg, Şirnax, Mardîn hemî jî e, yetmen e. Belê em çepkiye bo dengbêj Qutbetîn ew ji xelatê hatiye em gazike ne lêre. Bila em do bite wê derê kerem ke. Em de bir şey daha. Bila bite hemû kerem ke derê xêr hatı ser çav. Ne xalê. Em. Dengbêj Qutbetîn kerem ker nixwe. Tu nix tu nix ez hemû bidê. Em ê cih bibin. Tu gele xêr hat mîkrofonê bidê ebo kur tu qet mêwana xwe dana. Dîsa mîkrofon weşa hatiye tu bînin. Tu gele xêr hat ka em te binasin Qutbetîn. Çavê min ez xêrhatina we divêm Xwedê ji we razî be. Tu çanî tu baş î em bêjin. Em baş in silamet înşallah. Ê baş in ku tu baş bî em daha çêtir baş bin ku em têne bernama te daha xweştir baş Ka tu kî derê çi Ez beriyê da nêvanê te re dibêjim hûn bi xêr hatine serî da Kekê Mûsa. Yê ber ekranê berê. Kekê Rasîm. Yê Arif amca. Ji Arif amca ji rêya dûr hatine bernama te. Ez silav û hurmetê xwe ji wan re dişînim. Ez dengbêj Qutbedîn ji Xelatê. Deriyê de jî ez ketime bernameyê te hatibûm. Tu gelek xêr hati. Belê gelek temaşevan niha ji Urmiyê Serbaz, hevalê Serbaz Biradostî ew ji me temaşe diket. Silawê xwe bo bütün Urmiyan bo miletê Biradostî, miletê Geverê, Urmiyê, her derek Kurd Kurdan Silawê xwe rê diket zêdehî gotiye niha ek stûdyoyê Arif Rasim ez van stranê keme diyarî ka tu çi bêjî stranê wiha dengbêjî. Ez jî ji bona kekê Arif, kekê Rasim bi taybet sêrciya re. Kerem ke. Ez jî kilamek ji wan re bêjim bi dengbêjî. Kerem ke. Em guh bidene te. Uzun. Midî guloba dikir heznaê Hezna bi sêdenga gazikên ku etêmîne korê nemîne ma berxê la û ra bi simeda şereka giralime çêbû Qalekê giralime qewmê man li bala qesra mala bi şarê çeto Evda li wez demînim li orta sêrt û qubîn û qurtela li ziyaret Batmanê Evda li wez demînim duryana herdu van dengê mîratê tivinga şewta li bilinciyayê. Belê lê pebûkê ca tu mala xwe dê co destî te derê mala bavê min serayê gir dikeliya. Yeka wî rijiyabû yeka wî mabû li darê piyadayê te birim bezê ra bi xwe ji war de birdim bajar bi bajar digerim. Min xwe ji war de birda bajar a Hizo Farqînê Silîmanê Diyarbekir min xwe ji war de birda li Medîna Wêran. Ez ê rûnê li derê dikanê terziya ji Mehme Elî bavê xezebê sekana pêya birxê mala nêsir re bazar dikim haletê herbê. Ez ê ji Rasîm re bazar dikim heyra qeytanê kêray. Bila heyfa min a nayê li bikuştina egîtan hevan xweş pêra. Heyfa min a tê li wê yekê sibê ji birca belek destê bûkê rû bi xêlî derxin li qarşî dostan û dijmina ji xwe re bidin mêray. Wele da rizgar ağaye Heyra Tahir biraye Xalis avaye Huzni beranî gelê qemer derdê li ser derdaye Hetanî dinya li min tama min bûna bavê xezebê sekana peya me xela û tenê ku mêr di mala bavê te de nemaye Heçiyê ku maye ji bo ina xatirê heyfaye dayê. Wey saet xweş bît. Ew bo te deng, ew te dengbêj. Tu gelek xêr hati. Ser çavê min ez gelek spas dikim. Xêratim te dikim. İnşallah hindî wextê me hebît, bernameyê me hebî em ê car bo te gazî ken. Rastî gelek dengbêj hene her deverekê. Çike ez jî bernama dengbêjiyê nake bi hindê em kêm kêm gazî dikin qusûreyê me hebe bibexşin. Estağfurullah. Evan îmkanê hanê ku hûn bi tevê yûneticiyê xwe ve bi tevê xebatkarê xwe ve didine me em gelek spasê dikin. Yalnız eva vê bernama min ê hanê jî beriyê de bilêtê min hebû roja. 15 mehê zî biçûma ji bo xatirê kekê Arif û kekê Rasîm zavê min Fesîh bilêta min da tezekirinê. Baş e. Em hatin bo te û ji nêvanê te bername te em qatilmîş. Fesîh jî gelek xêr hat. Belê. Rastî em ê baxwin em hez nakin çunkî îro mêwanê me gelek in. Em niha rastî ev e saleke gelek wekû bêjin albûmek ciwan derê xistiye klîbê baş çêkirîne heval Hozan Tacettîn em ê baxwin rastî keçika Bitlîsê û Ebû Hemîdo jî em ê car bar arayê de em ê bi hev biçin. Baş e. Kanê çend peyam hatine rastî hevalê Neşet Ebû xwastiye yanî Hemîdo xwastiye em ê carekî bixwînin ama Şemdîlê Çiyayê Guwend Keça Çiyayê Guwend Hayal ji bo xatirayê em rê dikin. Dîsa xwişka Fedîle ji bo malbata xwe û kurê xwe ewan rê diket. Şemzîna Ömer Bay nivîsiye gotiye Bûk û Zawa, strana Bûk û Zawa dixwazim ama em ê ya rêzê de rê kin. Yine Şemdîlê Şîşemzîn köyünde sevgili Neriman demiş benim biricik yeğenim Yunus bugün 7 yaşına giriyor onun doğum gününü kutluyoruz. Evet biz de burada kutlayalım. Yunus ve sevgili annesi Ümran için de armağan edelim. Tacetê mikrofonê pil de. Ka tu çawa ne? Ev saleke maşallah tu meydanê. Her deverekê YouTubeê, her sayfekê medya civakî te heye. Ev sê klîp ji te deyê xistin wila saeta te xweş bît. Zor spasiya te dikim û ew wê harîkariya me dikin. Bi rastî ew ê destekê dene me. Gelek birader destekan dene me sosyal medyayê de bi tu wek û dî bî te spasiya hemiyan dikim. Zor spas bo biraderan Em hemiyan. bo te serkeftinê xwazin rastî bî. Gelek sax bi zor Te spas. jî pê wekû bêjin pê xwe micadela xwe tu jî îro heta wê derê hatiye. Îşala rêya te têvekiribî tu rastî albûma te ji gela ciwan çêbûye, klîbê te jî gela ciwan e. Gelek sax Ne be. rêzê de çi heye? Rêzê de ez dê stranekê dengbêjî qublekê bêjim dîra dê êke evîniyê bêjim dîra. Ewa destpêkê me gote ew nîne ne? Ew ê keytî ye. Ne ne ev ê êke dî Zîndî tê bixwînê. Erê zîndî ez ê bixwînim baş. O zaman tu xwe dirist ke. Dirist e. Belê gelî temaşvanan rastî ez hez dikim tiştekî bêjim. Bernama Şewroj niha nav bernamê televîzyonê yê Kurdî têne veşanê navenda yek e. Berê çendê em hez nake ew bername xilas bû. Rastî hûn jî hez nakin. Belê mixabin piçekî sponsorê me piçekî siqintî heye yanî harîkariya me bikin. Berê çendî inşallah me bawer e miletê me bernama me nahêlê xilas bibît. Hindî hebît he berdewam. Belê em bêjin çepkiya bila bo Hozan Tacettîn bêt. Belê evê stranê ez dikê me diyarî bo tîna mêvanan hêvîdarim dilê ew bîtin. Bez bike be sîgurbetê ax vê gurbetê. Ez dil nazikim, dil bêşim, girya min têt, girya min têt. Bez bikem behsî gurbetê, ax vê gurbetê. Ez dil nazikim, dil bêşim, girya min têt, girya min têt. Ax dike û ka vî welatî, vî welatî car dîne xwî ne li gurbetê, ax vê gurbetê. Buhar nayê li warê me sewda. Xweşî nema li jîna min sewda. Ax sewda. Madem tu çûy li jîna min sewda. Ez dê çikem bê yara xwe sewda Sewda Madem tu çay li jîna min sewda Keyf û keniya min nema sewda Sevda. Evina dilê min tu boy sevda. Xweşiya jîna min tu boy sevda. Sevda. Madem tu çoy te dil hêla sevda. Keyf û keniya min tu boy sevda. Sevda. Madem tu çoy te dil hêla sevda. Keyf û keniya min tu boy sevda. Ah sevda. Deşta Heranê germe deşta wêranê germe evîn çiqas şerme evîn çiqas şerme. Giçê te çişmin divêt yarê te çije me divêt ez evîndarê te me ez evîndarê te me yar. Deşta geverê ave deşta wêranê ave evîna min yaş dile evîna min yaş dile ya. Babê te bimrît yarê babê te bimrît yarê emrê min jî bo te ye emrê min jî bo te ye ya. Ev çend sale wez heşkem wel çend sale wez heskem aşıqê çavê te dikem aşıqê çavê te dikem Evîna min bû deşt dile evîna min bû deşt dile dê were bo min yar be dê were bo min yar be vay. Zor spas. Ey saata te xoş bû Tajetî. Zor spas gelek sağ. Heland. Spas ya ket zor spas. Bêjî wextê tu bêje bab xwe kurê nakete xudan. Gelek sağ ol Xwedê ji te razî bît. Ey saata te xoş. Bi rastî me tiştek ji bîr kir ez vêrê silavê xwe bû dayika xwe bavê xwe çime destê dayika xwe bavê xwe. Çavê biçûkan maçî dikem destê mezinan bitûnan maç dikem zor spas. Belê zor spas. Te wî gavkê tiştek got te got destekçiyê te kîne bi rastî hetana ke kes nebûye destekçiyê min. Destekçiyê min dua dayika min û bavê min ez heta mirinê yanî ez wan pişta xwe jî pîn bûbim ez jê têr nabim rastî. Dayika te hebin bes. Eynî rast e. Gelek sax be. Belê gelê temaşevanan rastî meha tê geverê dîsa hilbijartinek heye. Hilbijartinê muhim e jî çi ye? Seçima Ticaret Odasiyê heye. Ez bêjim du aday hene. Yek Hecî Abdurrahman Pinar e, yek jî Salih Özdemir e. Ne ye Ferxedîn? Meha Nîsanê ye Ferxedîn jî lê ye ez bêjim ew jî ew jî yanî başka yanî falan. Em hez dikin bo geverê ya xêr çi bît ew bît. Her du jî birayê me ne. Ema ya xêr çi bîte her jî her du jî hewalêt baş in, însanê baş in. Kê baş bît Rabbil Alemîn kete nesîbê we. Çi bêjin? Esma. Ka Esma were wê derê Esma nerunê. Tu çima rûnê? Oturmak yok. Sürekli burada ayakta duracağız. Sırada ne var? Halay var. Halay. Sen hazırlığını yapıncaya kadar ben birkaç istek okuyayım. Bak burada bayağı bir gelmişler. Ne demişler? Ben Yüksekova'dan Reyhan çok sevdiğim babam Abdülkerim, annem Suna Olgun için. Bir de şu anda yine yeğenim Meta Seyran'ın kızı, Kiça Meta Seyran. Sevgili Remziye yazmış demiş annem Seyran, kayınvalidem ve görümcelerim için. Onlar için şimdi güzel bir halay gelecek. Ama bu arada sizin de istekleriniz varsa gönderebilirsiniz. Hazır mıyız? O zaman alkışlar gelsin. Hiç kaybetmişsiniz. Haydi. Atı berderine, Dîsa Vay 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 Çi bikim çarerine Kro dilê me wîne Vay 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 Çi bikim çarerine Eğer تشمل عزاكي راس بجمل خابنة Eğer تشمل عزاكي راس بجمل خابنة Na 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 wele rezane ke çomeye Na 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 wele rezane ke çomeye Na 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 wele rezane ke çomeye Deriş bu evin altı Cigerim de helal Deriş bu evin altı Cigerim de helal لو كودلي باوينا واي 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 چبكم جارانينا كرودلي باوينا واي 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 چبكم جارانينا Eğer تشمل عزاكي راس بجمل خابنا Eğer تشمل عزاكي راس بجمل خابنا Sonraki emre derine şu alıvarı açın. Reklam. Na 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 wele rezane ke çomeye Na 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 wele Gençler Soğutma. Türkiye'nin lider markası. Simit ve mutfak tezgahı üretiminde öncü isim. Gençler Grup. Beri gelin temaşvanan. Bername me beşa duyê dest pê kir. Hûn carek dî xêr hatine ber ekranê, xêr hatine bernama şevroj. Em ê destpêkê de guh bidene dengbêj Qutbetîn. Ew strana laja Heso Nazê ew ê dibêjît berê tu bo kê ket diyarî ew ê stranê. Evî strana Heso Nazî em ê ji serî da ji bo apê Arif ji Îranê kekê serbaz ra rê bikin bi taybet temaşevanê hêja ra em ê kilama Heso Nazî ji we re bêjin. Berê çepkî ev li bo dengbêj Qutbetîn bê. Destê we sağ. Bila biçe heta Îranê. لولو حزار بلا سبيا دلي من هيلونا اتينا اتينا. هلا ما دشمت يا تبع خمد ابي حيواني هيلونا خوشيكر لا اعسمان حتى ازهر بن ملجيكي عرش الطائري. حيرا ولا خازقين يا مد ما ضاير ونجدة انقلنا مدبري شربت مد خاري از هاد برزا تبكم انا زان برين دارو قالوا وقت شواني. Geliye zila dikadem dile min heluna teyra teriye simre ولا باي جمع حسن الضال بزمن ودداته قرة قرة درده بزاي فبرينا بكرة بلاي من هندره ایلا بالا باوی تشود و قواید بسا چوینا خود کتت بکیر و مقسل دانه جیواردا لجی گرای بدبره دوره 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 دوران آخ دوران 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 جديد. دورة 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 حسودگان نازه سبه زید یعنی قال يزيل جميع حسن الضال كدم ولا دلي من هرنا تيري بازي هلاي مالا بامي تشود يودك مش دم خاريا دنزاني وزن خوش بدش بجد خاز الا نازی مالا مامی تشود و دهات خاطر خوش متخازی ولا تدر بیچی تزرام مینانی قاموش آدمی سازی که جبرا خیر و بامی تمکا و خاطر خوش متخازی بگی های بنی متزکم حسوبرین دار و استر خود و این الرأزی. ولا باي جميع حسن الضال بسم ضاطي قرة قرة ما لا تشوديو جات زمانه دمي قدر ناس بي ببش بلقي رب العالمين ايشات پیدا دکل جانم نازي و ايشش بدنا تدقره هلا ولا نازي بشني حزاج خاردي خلقيرة برا لنا كان دورة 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 دوران حسودگان زده بجوگه بزرا بکردن گازه تلو تزرا مینانی قاموش آدمی سازه که بلا خیر ربع به دم قاقت خاطر خوش متخازی بگی های بنی بتزک بی بری دار و سر خدا و های من رازی. باش ساعتا تا خوش بیت تو هر هبی. ساعتا تجی خوش گلک سپاس. بله گلی تماشانا برنامه ما بردوا من هر رزه دا حواله حمیدو های حمیدو و برنامه دا سترانه لاژه نوته بخونید یک جاته بخونید اما گوه دنوان گل لاژه خوشن ادی از ناچم از زوزانان زوزان بریندارن نه اما kere diyarı ki Gotiye Hamidu'dan bir parça istiyorum. Cezaevinde bulunan Şemsettin Serdar ve Medeni Ergen'e gelsin demiş. Dîsa niha gundê Şîşem Zîran Hacı Ali en güder jî me temaşe diket. Em buan jî kene diyarî bu Hacı Ali malbata. Dîsa Neriman en güder bu babê xwe dayika xwe kiye diyarî. Dîsa Fahrettin Hazey bu kurxalê xwe Çelebi Özpazar. Kiriye diyarî. Ew ê stranê hevalê Neşet bo Hasan Akdoğan, Seyhan Atsız, Engin Onat, oğlu İbrahim Durna ve Talip Akdoğan için gotiye. Bo wan jî kete diyarî. Ew ên he ber ekranê em bo wan kene diyarî. Sezer Özer jî gotiye bo bavê me ew jî hewsê de ne. Hemîdo Zîndanî me bêjî. Belê em ê vê stranê kene diyarî. Bo Vardat Özer jî bila biçît. Bo Kenan Özer jî. Tiştekî jî em bêjin sponsorê me Hikmet Süleymanî ew jî çend rojan bey niha Xwedayê Teala kurkeytî da xanima we çûyê wan rohan bên em bêjin îşallah Xwedayê Teala 1000 salekî em ê stranê kene diyarî bo wan jî. Belê bo Hemîdo. Ev jî straneke nû ye li ser zozanan hatiye nivîsîn. Peyvê tu yê Silêman Ehmed Herkî û yê min in. Modernize û aranje heme ez im. Stranê xweş e bila bo bütün bêrîvanê dilkul bîte diyarî. Bila bo Celal Özel jî ew jî nesax in heme temaşe diket. Xweda Teala silametiyê bide bila bo jî biçît. İnşallah çêbît. Belê kerem ke. Ey saeta te xweş bît, zozan birîndar in. Belê vê hefteyê tu dizanî jî ez gelek nexweş im. Dîsa min xwest ez bi dengî zêde nekeme hewar du stranî din bêjim. Gelek sağ spas. Belê rêzê de Hozan Tacettîn heye heta ew xwe dirist ket. Gelo niha gundê Gewerê gele bêceyran in. Rastî ev tiştey dirist rast nîne. Yanî wekû bêjit fîrma ew şîrketa ceyranê bêjî em ê saetiyan bene serê dara serê daran. Dinyayê de jî tiştê heç neyê tîreke. Gundî jî bêjin nabît dibe he. Ê ber wê çendê ser gundê Gewerê şeş hewt gundan ew hewteyeke ceyran hate birînê. Rastî ew şolene ew he nabî. Yanî bu işler böyle olmaz. İnsanları halkı elektriksiz bırakmak gerçekten kesinlikle yanlış bir şeydir. Etik değil. Yani bu kaçak elektrikle mücadele bu şekilde olmaz. Yani böyle halkı, köylü, o çocukları, o hastaları, o insanları elektriksiz bırakmak gerçekten etik değil. Bu çözüm değil. Böyle çözüm olmaz. Bunu tasvip etmiyoruz lütfen. Yetkililere buradan sesleniyoruz. O köylerimizin enerjisini verin, elektriğini verin. Çünkü hasta çok. Öğrenciler var, çocuklar var. Yani bu halkı bu şekilde cezalandırmak kesinlikle doğru değil. İnşallah bir an önce yetkililer bu sesimizi duyar ve elektriği bir an önce verirler o köylerimize. Evet, sırada dediğim gibi sevgili Hozan Taceddin, Rize'de çi Hozan? Belê dîsa straneke dengbêjî du qublan newal ez dibêjim. Çima straneke rehetiya evînî dîsa. Belê. Hem hin decar dibêjin stranê min ez strana çêkim. Folklorî ne evînî ye. Evînî ye. Belê. Dibêjine min stranê te hoste evînî ne dasa aşiq çi mirov aşiqê dayika xwe jî bavê xwe jî yani hemû tişt aşiqê. De baş e, de baş e me jî bawer kir çepkiya bila bo Hozan Taceddin bê. Lêlê yarê roj bi rojê xemê dilê min dibine zor. Ax ezîza dilê min ê roj bi rojê xemê dilê min dibine zor. Ew çi bexte nîne çare nîne derman ax nazika min ê wê nîne doktor. Ew çi dexte nîne çare nîne derman ax nazika min ê wê nîne doktor. Çi şev naçin heta sihara sibêdê nazika min ê şîna çavêd rodkawan ax têd xwîna sor. Ser xatira bejna bilind du çavêd reş û belek ax vê dinyayê ez bûme xemxor. Ser xatira bejna bilind du çavêd reş û belek ax vê dinyayê ez bûme xemxor. Ax ax. Lê lê yarê çi şev naçin heta spêdê yê hişyar Ax ezîza dilê min ê çi şev naçin heta sihara spêdê yê hişyar Min xewna yê li ber birînê di evê dilê xwe ez dinalim. Evîndarim li eşqa te bihîvî me ax vê dinyayê jiyan talim. Evîndarim li eşqa xwe bihîvî me ax vê dinyayê jiyan talim. Şev direng e yar xewa min nayê Têkem hizro û xeyalan heta rojê roj min dihelêt. Hizra min wek memê ava li dûr bejna te wedigeriyêt. Tu bi xatirê zîna delal, tu bi xatirê eşqa delal, piştî te min kes nevê diyar. Tu bi xatirê zîna delal, tu bi xatirê eşqa delal, piştî te min kes nevê diyar. Zor spas. Şêrîna min û bêwefa tu nahelgerî û çi xeman. Ka ew sozo gundê te day, tu li ser sozo gotinan nemay. Ez dildarim, birîndarim, piştî te û ez heyjarim. Tu bi xatirê zîna delal, tu bi xatirê eşqa delal, piştî te min kes nevê diyar. Tu bi xatirê zîna delal, tu bi xatirê eşqa delal, piştî te min kes nevê diyar. Ma ne heyf e tu min bihêlî, ez biçime ji bîra te. Şev û rojan rondik têne xar çavêt min ber eşqa te. Ez dildarim, birîndarim, pişt û tu çoy ez heyjarim. Tu bi xatirê zîna delal, tu bi xatirê eşqa delal, piştî te min kes nevê diyar. Tu bi xatirê zîna delal, tu bi xatirê eşqa delal, piştî te min kes nevê diyar. Zor spas. Ey maşallah Hozan Tacettîn stranê nû em guh denê de. Zor spas. Te ben strana jî gotina awaz û muzîkê min in eva bi xatirê zîna Yani delal me jî kir. ev tê Zor ev spas. her kesê bêjî te hemû roja her çi bername hebî hemû kes eynî stranan bêjin. Êdî rastî em hez nakin zêde. Bi rastî rasta min jî nike jî heta 10 12 stranê taze min ê çêkir înşallah ew jî heta. Mehek du du meh dî tek tek ez ê wan jî me Ê maşallah tu ne rast saeta te xweş. Gelek sağ zor spas. Stranan jî yê min bixwene yani söz müzik. Em hez kin miletê milê geverê jî zêde destekî de te de tune ew ne. İnşallah hêvîdar im ji hemî kes ez yani her kesek zaten hez ket êk destekê bide te bo hemî yani hunermendan lazim e. Zor spasî hemiyan dikim. Gelek sağ olun. Belê serketin. Belê Esma xwe dirist ke Esma hazırlığını yapıncaya kadar biz Şu anda yurt dışında bizi sponsorumuz, bize her zaman destek veren sevgili Ramazan Kumek var. Yurt dışında bizi izliyor. Maşallah gittiği her yerde bizi izliyor. Ramazan Kumek yanında Ahmet Ercan ve yabancı müşterileri varmış. Ta yurt dışından Ramazan Kumek ailesine, özellikle kızlarına selam yollamış. Biz de buradan belirtmek istiyoruz. Yani hakikaten bu Şevroj'un özellikle ekranlarınıza gelmesinde bize en büyük desteği olan Sayın Tavman Zeydan, Sayın Hikmet Süleymani, Ramazan Kumek ve çok değerli büyük abimiz Celal Özel. Onların sayesinde hakikaten programımız devam ediyor. Ama bu sadece onlarla olacak değil. Çünkü bu programın yürümesi lazım. Bu televizyonun yürümesi lazım. Dolayısıyla Şevroş hepinizin programı. Lütfen her zaman bizlerle olun. İnanıyoruz. Sizler de bizi seviyorsunuz. Evet. Nazan Tekin Şemdilli'den yazmış. Hamidi'den bir parça istiyorum demiş. Rabia Taş tüm Hakkari'deki akrabalarına Taş ailesine armağan etmiş. Aygül demiş çok dertli bir baba parçası istiyorum biricik babam için. Hayırdır? Dertli olmasın, eğlenceli olsun. Arjin Akdeniz, Esma bizi çok eğlendirdin, çok teşekkür ediyoruz demiş. Yine iyi yayınlar. Ben İstanbul'dan İzzet Norşinli, Bitlisli Esma'nın eniştesi. Esma'dan Ahu parçasını istiyorum. Tüm Kürt halkına gelsin iyi yayınlar demiş. Çok değerli komşum ve ortağım Rasim İlkan için Esma'dan Bitlis'te 5 minare. Beri gel oğlan, beri gel. Yüreğim dolu yara, beri gel canan beri gel. Onu neyse sırada herhalde yok ama ben armağan etmiş oldum. Yine ben Şemzinan Begoza köyünden Reber, sizden Hamidu'dan Zindanime istiyorum. Yüksek Odan Ferhat sizden bir parça istiyorum abim Fırat için. Fazla çünkü vaktimiz kalmadı. Alkışlarınız Bitlisli, Norşinli, Esma ve Halk Oyunları ekibimiz için. Haydi. Sen, sen, can. Şimdi Esma gitme. Gidecek nereye? Bak arkadaşlar sana eşlik etmiş sen de onlara eşlik et. Sanırım yarın İstanbul'da il genelinde bir halk oyunları, bir folklor yarışması var. Bu ekibimiz de yarın yarışmaya girecek. Onun için şimdiden başarılar dilerim. Bir ekibimizin adı ne? Dostluk Halk Oyunları Gençlik ve Spor Kulübü. Dostluk Halk Oyunları. Yarın nedir? Ne var ne yok? Yarın il bazında İstanbul'daki bütün halk oyunlarının yarışması var. Ben de buradan başta Yaşam TV izleyicilerine yüksek sesle seslenmek istiyorum. Yarın Maltepe'deki spor kompleksine tüm halkımız davetidir. Dostluk Halk Oyunları ve Gençlik Spor Kulübü'nü desteklemek amaçlı. İddialı mıyız? Sonuna kadar. Kaç kişilik ekibimiz? Şu anda genel olarak hesaplasak 120'ye yakın talebemiz var, öğrencimiz var. Yarışmaya çıkacak olan 14 tane arkadaşımız var. Bizler de yarın kendilerine tribünde destek olacağız. Hangi yöreyi temsil ediyor? Genellikle Diyarbakır ama şu anda halk oyunları dediğimiz zaman bütün ülkemizdeki bütün halk oyunlarını kapsıyoruz. Yöre yöre ayrılıyor. ya. Hani Tabii Bitlis ve Diyarbakır ağırlıklı olmak üzere tüm halk oyunları dersi hem öğreniyoruz hem öğretiyoruz. Peki başarılar diliyoruz. Hemen sizi şöyle alalım. Evet Abu. Sen de şöyle alın. Abu'nun sırası geldi değil mi? Abu bu arada gerçekten bugün bizi yalnız bırakmayan çok uzaklardan gelen çok değerli dostlarımız burada. Onlara bir kez daha Abu Lehti be çume. Kurumu gota da be peşim da ney neçe. Em hezarca gota te. Şöyle sevgili Fuat arkadaşımız misafirlerimizi bir ben bir tanıtmak istiyorum. Bir gösterse şöyle rica etsek çünkü onlar bizler için geldiler. Onlar olmasa bu program böyle reyting rekortmeni olmaz. Şöyle hemen başta evet Neşet kardeşimiz, Şemsettin Başkan, Fahrettin Azay şöyle takım elbiseli gelmiş, Arif Türfend amcamız, yine Rasim amcamız, değerli misafirlerimiz bugün bizleri yalnız bırakmamışlar. Tekrar bu xeyr hatını, ser sera, ser çavara hatını. Evet Abu, hemen dest pikete çi beje? Hadi ve strana uzun hava kema Tam ve strani, ne strani için ne? Bejna zraf. Bejna zraf. De bejna zraf. Çepki abla bu Abu bin, Abu çok. Bejna zraf lavke gundi Ye bu aşkı keçka cindi Ye bu aşkı keçka cindi Bejna zraf lavke cindi Ye bu aşkı keçka gundi Ye bu aşkı keçka gundi Dayko babaş dil bu nexast Gutam fakiret ve gundi. Gutam fakiret ve gundi. Bəxti tem aşık nebe. Lavko keçka zengin. Bəxti tem aşık nebe. Lavko keçka zengin. Keçka zengin. Ah baba ve keçka zengin. Bəxti ve me bu mubxazın Dayı ki ve keçka zengin. Ah baba ve keçka zengin. Devir haşrin berdadem Di bu keme zera bazın Di bu keme zera bazın. Ez dil sojim birîndarim Hûn yarka min bo min bixwazin Ez dil sojim birîndarim Hûn cana min bo min bixwazin Oy Oy bimrim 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 dilo Ez evîndarim dil sojim Ez evîndarim dil sojim Feqîrim ez ê jarim Ez evîndarim birîndarim Ah feqîrim ez ê jarim Cana min bo min bixwazin Ay cana min bo bixwazin Maşallah ebo çilêke. Ebo na ket jor da hat jêlel çû. Belê. Gelo rastî em dizanin hûn bernama şewroj gelek daxwaz dikin, gelek dixwazin. Mixabin ez bêjim yanî hêrdî hêrdî em hatine wekû bêjin ya îsal yanî hefteyatî hêj belî ne hebît an nebît ema em hez dikin hûn jî hez dikin îca ka em zên zanê tê çawan çêbît. Wextê me jî kêm e yanî dema me jî kêm e em hez dikin wextê xwe pir girine saet hewt nîyê heta deh nîyê îca ka heke televîzyon jî çêbît desteka jî hebît di bernama me çêbîtin. Yüksek Odan Sevilay Ebo'dan Barış şarkısını annem için istiyorum demişti ama okumuş olduk. Ben Gever'den Mercan Bozkurt Hamidu'dan Suaro şarkısını ailem ve çok sevdiğim dayılarım Niyazi, Cengiz ve Mikail için istiyorum demişti ama biz programımızı sevgili Taceddin Hozan Taceddin Gever'in bir eseriyle bitireceğiz. Fakat son olarak em bêjin ka dengbêj Kudbettin vallahi wextê me çi nema ka tu çi dibêje gotinê te yê dawiyê. Em bi kilamtê telefon kiribûn ji bo Muzaffer Begê ew jî mertekî namdar e. Kurtahî hema bê saz bêje. Bêj saz ez ê bêjim bira ji wî malbata wê re here belê. Yek qita em hema bê saz çunkî belê kerem ke. Were wî lê lê here lê lê here lê lê here lê lê wî lê lê Were lê lê here lê lê here lê lê hey lê lê wî lê lê Li Elîf hat got mu'teberê ez û bezî diçûme Qasim ya Riza dilê min biyaneyim. Orta esrê nîvro wezê li dora dîwana bavê koranê dinêrim maqûl girekêr hemû li hev civyaneyim. Ez ê li dîwanê mêze dikim tê dengê Egîta heyra xweşmêraneyim. Asyayê digo komê Hesena yên hûn mereveyên hêla Heyderan û Cibrayîl hûn bo ez medeyên. Ela şer gira bû hûnê tirka bavê koro mî swarê kovî medîn. Were lê lê were lê lê were lê lê were lê lê wî wî hey lê lê Li Asyayê digo Elîfa Misiveye diket me caya cewazê xalîl gezdê raste gê duke bi zeveşeye Kula Xwedê tê bi kulmê devkevî mala kafirê zarî Mosko jê were Xwedê da top û tivingalê da li ser dîwana bavê koran dî evdale zêv kiriye mîna şeva reşeyê ye li Asyayê digo heyra wezîr li Qasimiyê dinêrim sî heft siwar hatin ber bi mêteyê wele siwarê pêşê jê mala xwe didimê heyra fetilaye ye. Li siwarê dinya jê re dibêjin Esedê lawê bê Asiyayê ye û li siwarê sisiya min az da kir papaxê ku gudaye nava çapê biryaye Ebakî reşe li min naye kolosê xwe xwar kiriye cîzmê kurikî diling daye zincîla sihetê bi ser qarpûzê zîn da berdaye min got gelo ez siwarê hanê kî ye ji min re digot tu qey tu nas nakî. Jê re dibêjin sertîpê lawê fetila ye Were lê lê were lê lê were lê lê hey lê lê wî lê lê Sirê nere li dem nema me evî jî qitayekî hêşt ji bo xatirê ku kilam zû xilas be. Bira here ji malbata Mizafer Begî. Û Neviye Rizat Karom li ser pêyan Tacettîn bêje em ê guwendî wan newê derê. Belê gelê temaşevanan bernama me hate dawiyê. Wekû me goti rastê îşala nehevê de em hez kin bo bernama me û hem mêrxazey derkevît bibite sponsor yanî heta îro birêz Tewman Zeydan, Ramazan Qumek, Celal Özel, Hikmet Süleymanî îna ema pêvan tenê nabîti çunkî ew bername jî mesref lazim e, dibînin ekîbek mezin e, zîndî ye, uydî ye, televîzyon e, xwarina ebo ye yanî gelek e. Berê çendê em bêjin sponsorê hebîti baş bî. Belê bernama me vê derê xilas bû, em ê govendî xilas ken, em dibêjin xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de ser seran, ser çawan, kerem ken çepkî Ebo Hozan Tacettîn û Esma Hemîdo Ebo. Ay hay wez geriyam wez geriyam wez geriyam we la duwela sebra dilê min nehat wez geriyam we la duwela sebra milê min nehat wez çom lêre şemsînan li sorano badînan wez çom cizî rabotan ser qebra me mozînan min yareke can hebû lê geriya bon fesat min yareka can hebû lê negeriya bon fesat wez geriya wez geriya mere. Ay hay wez geriyam wez geriyam wez geriyam we Gidina li sorano badina wez geriyam we Gidina li sorano badina lêre û heta Şemzînan Diyarbekiro Mêrdînan wez çûm cizî Rabotan ser qebra me Mozînan min da awek Xwedê ger ez bibînim Yarekê ew yara ca rarekê. Hebla bêto, hebla bêt, hebla bêto, ev yare hebla bêto, hebla bêt, hebla bêto, ev yare vecda wî becane ew destmala, bejare ez çûme sû, racanê ber bejna wê delalê. Erê, erê. Helin berber sevgaliyan malik Şekil serkaniya mala ve şebelane Şebele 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 mala ve şebele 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 mala ve şebelane. Şekil serkaniya mala ve şebele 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 şebele.